Blood Rights je 6. knjiga u serijalu Dresden Files koju je Jim Butcher objavio 2010. godine. Kratak opis ove knjige kaže sljedeće. U ovom romanu jedini profesionalni čarobnjak u Chicagu preuzima slučaj od vampira i postaje glavni osumnjičeni u nizu užasnih ubistava. Harry Dresden je imao gore zadatke od toga da potajno istražuje ubistva koja se dešavaju na snimanju filma za odrasle. Poput bježanja iz zapaljene zgrade pune razjarenih demona majmuna, na primjer, ili kada je morao izaći na kraj sa hodajućim biljnim čudovištem. Ipak, u njegovom najnovijem slučaju postoji nešto više zabrinjavajuće nego inače. Producent filma vjeruje da je on meta zlokobnog prokletstva, ali žene oko njega umiru na sve spektakularnije načine. Harry je dvostruko frustriran jer se umješao u ovu bizarnu misteriju samo da bi vratio uslugu Thomasu, njegovom koketnom, samozadovoljnom vampirskom poznaniku sumnjivog integriteta. Thomas ima lični ulog u slučaju koji Dresden ne može sasvim da shvati sve dok ga njegova istraga ne odvede pravo do vampirove porodice. Tu će Dresden otkriti da Thomasovo porodično stablo krije šokantnu tajnu. Otkriće koje će zauvijek promijeniti Harryjev život. Pisac kroz ovu knjigu nastavlja da gradi i proširuje svoju viziju svijeta u kojem Harry živi. Ono što je posebno zadivljujuće je njegov daljnji opis i objašnjenje različitih vrsta vampira. Termin vampir se koristi za nekoliko vrsta stvorenja. Svaki od njih je odvojen i različit, ali imaju zajedničku osobinu u hranjenju drugim bićima na različite načine. Do sada smo upoznati sa 3 najpoznatije vrste, a to su vampiri crvenog dvora, vampiri bijelog dvora i vampiri crnog dvora. Vampiri crvenog dvora su neljudska stvorenja sposobna da se preruše u ljude i smatraju ljude svojim plijenom. Kada pokažu svoj pravi oblik, izgledaju kao veliki šišmiš. Ovi vampiri su u ratu sa čarobnjacima koji još uvijek traje, ali u ovoj knjizi je malo stavljen po strani jer nam pisac odlučuje predstaviti druge 2 vrste. Crni dvor se sastoji od najpoznatije vrste vampira, reanimiranih, krvožednih, nemrtvih, koje je popularizirao pisac Bram Stoker u svom djelu Dracula. Vjeruje se da je objavljivanje te knjige po nalogu bijelog dvora glavni uzrok propasti vampira crnog dvora. Oni još uvijek naseljavaju ljudska tijela u kojima su živjeli kada su pretvoreni u vampire, sa jednom razlikom što im tijela truhnu poput zombija. Vampiri bijelog dvora najviše sliče ljudima za razliku od ostalih vrsta. Hrane se emocijama i životnom snagom svog plijena. Za razliku od drugih, bijeli dvor radije izbjegava direktnu konfrontaciju sa svojim neprijateljem. Oni su uglavnom dvor spletkara koji više vole da zabadaju nož u leđa i koriste se detaljnim zapletima kako bi impresionirali ostale na dvoru. Sa svakom narednom knjigom Dresden se nalazi pod sve većim pritiskom i čini se da svaka loša situacija u kojoj se nađe dovodi do toga da je sve teže učiniti pravu stvar. Zbog toga Dresdenova mračna strana postaje sve istaknutija. I ne samo to, granice između dobrog i lošeg postaju sve nejasnije sa svakom knjigom. Sviđa mi se kako pisac prikazuje tu unutrašnju borbu i kako na prstima uspijeva prijeći tu tanku liniju između ispravnog i pogrešnog. Trenutno tu ima dosta sive boje i sa svakom knjigom postaje sve tamnije. A tome u prilog ide i to da ova knjiga donosi neke šokantne informacije za Dresdena. Dresdenu u ovoj knjizi ponovo pomaže inspektorica Murphy, o kojoj također saznajemo neke nove informacije. Pored Murphy, tu je plaćeni ubica Kincaid, još jedan zanimljiv lik koji na izvjestan način pomaže Dresdenu u ovoj knjizi. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.